No, był to mecz dostarczający dużo emocji. W końcówce przegraliśmy, ale jednak przez cały mecz była walka. Punkty zdobywaliśmy, że cały czas było największa przewaga była chyba 5, lub nawet nie, ale w ostatnim momencie, kiedy mieliśmy już 4, mieliśmy już, tak jak trener powiedział, mecz na tacy, ale coś oddaliśmy, coś nie poszło i nie potrafiliśmy się skoncentrować w ostatnim momencie i nie wyszło. Tak jest, no bardzo bolesna porażka. Jako trener nastawiałem się i zespół na ten mecz pierwszy, ponieważ myślę, że on był bardzo kluczowy dla przebiegu rozwoju grupy. I boli ta porażka, bo tak jak Szymon powiedział, mieliśmy swoje problemy w meczu, ale w drugiej połowie zdecydowanie lepiej broniliśmy i wypracowaliśmy te 4 punkty na naprawdę minutę z hakiem. No i to jest cała koszykówka. 2-3 błędy i wypuszczenie całej przewagi w mig. Wiara rywala i przełamali nas. Nie potrafiliśmy zorganizować dobrze, wyegzekwować akcji w końcówce jeszcze ofensywnych. I porażka. Na pewno porażka boli. Natomiast generalnie taki mecz jest świetnym meczem dla młodzieży do rozwoju. Także godny mecz, myślę, że finałowego turnieju. I musimy się szybko jakby pozbierać, żeby dalej walczyć o wyjście z grupy. No i to będziemy robić, Szymonie, prawda? To będziemy robić, walczyć, bo nic nam więcej nie zostało i musimy wygrać jutrzejszy mecz. Dziękuję. Od začátku zápasu jsme věděli vlastně, o co jde. V šatně jsme si řekli pár věcí, nic extra, a věděli jsme, že musíme bojovat a že to nebude lehký zápas. Celý zápas byl vyrovnaný a hodně nám padaly trojky. Soupeř se netrefoval z dálky ani nestřílel z dálky, spíš jsme měli problém pod košem. A jinak si myslím, že jsme hodně dobře bojovali a hodně nám pomohla Kubíčková trojka na konci ve 4. čtvrtině, 40 vteřin do konce, což nás hodně povzbudilo a kvůli tomu jsme vyhráli. Blahopřeju svým hráčům k vítězství a převedení hře obou týmů. Oba dva týmy bojovali, snažili se využívat svých silných stránek. Skvělé utkání pro diváky i pro rozvoj hráčů, těsný utkání, takže každá chyba byla cítit a to dává hráčům hrozně moc dál do budoucna, což je dobře. My jsme bojovali v obraně extrémní nasazení, za což děčí všem hráčům veliký dík a tím jsme dokázali držet se soupeřem krok. V útoku jsme dobře střídali nájezd hru do vnitřního prostoru a vyhození i střely za 3. Střely za 3 nám pomohly v úvodu, kdy jsme se dostali do herního rytmu a pak i v závěru, kdy jsme otočili skóre. Ještě jednou blahopřeju hráčům a jdeme dál do dalšího zápasu.